Byłeś najbardziej poszukiwanym mordercą. W końcu cię znaleźliśmy. Jeszcze wam ucieknę, zapamiętajcie to, Marcin Kiełbasa. Minęło 5 lat, a ja w końcu uciekłem z tego więzienia. W końcu uciekłem. Przebieram się za świętego Mikołaja i będę mordercą. Uwaga, on jest bardzo niebezpieczny. Zamordował 2 osoby na tej imprezie. Uważajcie na niego. Zabiję was. Tym razem nie ma w ogóle litości. Już po tobie. Nigdy już nie zobaczysz się ze swoim bratem. Znaleźliśmy jego siedzibę. Aktualnie wiemy, że on porywa siostrę Ksierka. Znowu cię złapię. W końcu mi nie uciekniesz. Tym razem mi nie złapiecie. Zabiję was, dorwę was. Nigdy mnie nie złapiecie. Laura, chyba musimy się podać, on nie ma litości. Laura, schowajmy się do tych kartonów. Złapałem cię. Nigdy mi nie uciekniesz.